Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te añár YouTube channel gán bon gorí diyé, 90 dinolla suspend gorí diyé, mani goltir zoriya ariya. Añí hono ere biri bidiri hono play no gorí, hom play gorí, zin gorí fari in gorí. Yar baade añár YouTube channel gán zettót bon gorí diyé, onora YouTube channel ibár mazé subscribe goríba. Yar baade oinno oinno báiyaindor hañsé share goríba. Etodin añí honodin share goríbolla, subscribe goríbolla no hoi. Ar ibá añár reach homi giyói, ibá yar age 90 din bon gorí dil. Ubáye 90 din bon gorí dil. Edún añár reach homi giyói séppa. Ehón video eddur viral no óibo, onora WhatsApp group group share goríba. Acá gorí buzí faribá eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Salvation Army endilla koume saiyóre kúci óde endilla kissú photo update goijjé. Beci kúci laiggé dekíyore. Kiyá hoilé házar óile añárar koum, añárar báiyain. Yar age lóti yóre hítara endilla show gorí faittó. Yar age lóti hítara endilla koumor muúntu aiyóre, beci beci mani commando háñs finiyóre, endilla cúndor cúndor háñs finiyóre, selfie mari mariyóre tuli faittó. Mogor hítara no tulé. Te ehón eggúa, azi eggúa video banailé de ibár mazé beci cúndor laiggé, tarár háñs firon dekíyore, tarár dress ókkol dekíyore, tarár hár ekkán sisore fosón laiggé. Te héçe hoggúa bái, añcthuwa commando, Hamas dilla goríyore, hossur finiyóre, design goríyore, endilla amiror dhákottu hodún boi táikke, dui dhákottu duizon escort diyóre tíya táikke. Te iín óilde mani taajub, taajub hán gorí bodda bodda commando ókkolore escort diye dó. Te ela itará ódode aró suddúl endilla selfie mariyóre, photo mariyóre, larái no goré dé, larái goijjé buli hoiyóre, endilla show gorí faittó, dahá faittó. Zaga bozaga zaiyóre tin zoinna, sair zoinna, fañs zoinna, engori engori selfie mari mari tuli faittó. Mogor itará tuli din official tarár, endilla amir ókkole ejazot dile, te baade tuli dó. Te héçe video mazé hoiyé dé, itará Mog bagire mariyóre kúci óiye, endilla hoiyé. Sóiyi, mogor hítara zodi óre, foóila lóti zodi óre toiyari goittó, zeéñtte 2017-16 yá lóti zodi óre koume beci support goijjíl, thiañ foicá beci dil, thaim ibár mazé zodi óre toiyari goittó buli, etodine aró beci endilla uore zaitói. Zettót mazé yiántu ítarare refugee camp or mazé beci zulum goijjé, maijjé, dóijje, tarare, tarár maincóre dóri dóri gosái diyé. Yar baade ítarattú akol, demak thík óiye dé, ítara buzí faijjé dé, añárar zaga eçé no, añárar zaga moidanot. En hoiyóre ítara moidanot zaiyóre, moidanor mazé góliyóre, moidani ham goríyóre, moidanor mazé commando ókkol, endilla sniper ókkol, gom gom manúic ókkol, fuain ókkol toiyari goijjé. Toi toiyari goríyóre foroborti zaiyóre tará ki óiye, kamiyab óiye, ehónor thaimor mazé. Ere fotór mazé dahá zadde, takriban, takriban boiccé dé field or mazé, meçir mazé boiccé dé ere, 130 zon foijjonto, 120 zon foijjonto manúic asé. Amiror dhákottún, ar baade muúntun, ar sairó dhákottu escort, zongole zongole escort, endilla tarár takriban e group ibár mazé 200-250 foijjonto manúic táibo. Te añí zeddúr zani faijjí, uggúa bor group or mazé 200-250 héddur manúic táke. Te yar baade zibá commando asé, Háled, íbar group or mazé yó 200-250 asé. Endilla zibá Burhán asé, íbar group or mazé yó 200-250 asé. Te héndilla takriban tinnúa sairgúa group asé hénke, zeddúr añí zani faijjí. Yar baade ítarattún totally manúic bor group or mazé táibo 1000 dóro na, sairgúa group dóro. Tengil óile beci asé no? Hítara 1000 maincé zodi saár héngole, kucíc gorér héngole Arkanor zobinoré loite, Mondu Busidongoré loite deri no laibo, cómo no laibo. Shortcut or mazé loi félai faribó. Te yar baade ítara ódode ehón toiyari gorér cúndor. Yar baade ar kissú añí onoráre update di, zibá uggúa RSO asé, RSOr Twitter sola de, ítarar loiyóre añí hotá hoiyí goto hailla raitta. Yar baade añáre message diyé ítara, hoódde mani tui bad video banos, hóraf video banos, toré tor loi hotá hoi no faribó. Yar baade zibá RSOr official Twitter sola, híbar loiyóre añí direct call mari hotá hoité sai, íba message loi hotá hoité sai. Ede message loi hotá hoilé buzí no faijjum, direct call mari hoóri. Yar baade añí sual gorí inde ine juab diya foribo. Sualor juab no di. Te yar baade hítarar dui lombor zibá asé, cóñço, íbar loiyóre hoiyí, íba moloi sáb manúic, íba añár loi hotá hoiyé, te añí íbaré hoiddé tuáñra yar age ziín fight goijjó, iín sóiyi né, en hoiyóre hoódde ar, RSA ye fight gorédde iín sóiyi niki, en hoór. Te yar baade VDP, raitor VDP íba tuáñrar né, íba tuáñra tuilló de né. Te íba tuáñrar sóiyi VDP né. Íba de Afganistanor VDP tuáñra loiyóre haçi haçi tuilló de, en hoiyóre. Te baade hoódde, Google, añí Google check goijjí giyó. Te baade hoódde VDP ya tuilló de ín check goijjó né, en hoór. Mane ekkánor dóni sóiyi juab no de. Te ehón añí hon fuainna fuainna gorí, RSO r dóni RSA re, honnúa tuáñrattún fosón lager yían hoiyé de. Foila cúrur mazé RSO ye selfie mare, dahá koumore. Cúndor lager né, hóor fini fini, design loi loi. Hala hañsat, mura hañsat, zoñla hañsat, rastat, rudot. Te RSA ye héndilla honó selfie no marer ehón. Ítara fight goríyore, fightor VDP be tulédde. Buijjó né? Yar baade ítara zaiyóre háli gañthir mazé goli, VDP tidip mariyóre dahá. RSA ye héndilla gañthi háli gorí felaiyé de híinor mazé ar no dé za. Yar baade iín RSA ye mariyóre zedún niki border, Bangladecor border asé, kintu Cab Bazar, Kuñira Bazar, Debinna óite gañthi iín beggúnoré RSA ye mari háli goijjé de. Ehón tokriban e mura zaga ziyán añí nam dóijji yían RSA r kontrolor mazé aigiyói. RSA ye erentu Mog bagi hótom gorí felaiyé. Onora hoi faribá zaga hénnan RSA r kontrolor mazé, en hoi faribá. RSA r kontrolor zagar mazé hítara goliyóre, VDP goríyore dahádde. Lorai gorór buli hoiyóre. Hodún maincé neçi táikke, ar hodún mane siyarot boi táikke, báñgasura ekkán zaga, ziyán amar gór, bilding ekkánor mazé. Ar RSO ye fight gorór buli hoi dahádde, iín sóiyi no, iín golot, iín ítara real fight no, ítara uggúa acting goijjé de, nathok goijjé de, shooting loiyé de. Te baade híbar babote añí fusár goijjí ar híbar babote honó juab no de. Te yar baade añáre hoódde tui ki goródde en hoór, añí hoódde añí koumor information talac gorí di. Híanoré talac goríyore hákikot montú rakí di. En hoiyóre ar baade ítara añáre añár YouTube channel tuaibó hoiyé, baade añí ítarar YouTube channelor link share goijjí. Baade yíantu ítara sai baade añár loi hotá hoi no faribó en hoiyé. Añí tokriban yíantu hoddin ódde tinnúa RSO r bodda bodda manúic loi hotá hoiyí. Tinnúaye juab ekkán adda sóiyi no diyé. Ere uggúa báiye juab sóiyi diyé. Cóñço, uggúa camp commando accíl bóle yar age, Gura campor commando. Te híbaye íbar loi hotá hoidé thaimor mazé, tuáñrare zodi RSO re zodi, RSO r fuaindóre zodi golot rastar mazé estemal gorér en hoilé, golot direction ot loi zar en hoilé, tuáñra yíanor mazé ki goríba? En hoiyóre, te yíanor mazé ítara hoódde añára RSO r dhoóñr ókkol asé de inor hókum no manim. En hoiyé. Te behétor. Te ítara hoódde añára Mog bagiré maribólla, Borma sorkaroré maribólla átiyar dóijji de. Añára ítara zodi no maitto hoó en hoilé añára yíanor mazé mani ki gorí, razi nái, en hoiyé. Te híngila óile sinta gorí, ítarallá yó añára RSO lla. Te ehón RSA r fuain ziín asé, hínolla ekkán elan nama. RSA r official endilla amir uggúa Bangladecor zobinot táke de endilla uggúa amir, morkosor amir en hoó. Te íbaye hoódde noya fuain dahél ói faribá, furan manúic asé de hín, dahél óiya manúic asé de hín zodi ore honó bána loi zodi ore biyaram daháile, yián daháile, uán daháile no zaibó en hoilé, ítara ekkoré gurufóttu háric gorí diya zaibo, nela diya zaibo. En hoó. Te yar baade noya manúic ókkol tuáñra ai faribá, yar baade tuáñrar izzot baribó, tuáñrar kodor baribó, tuáñra ek din uggúa general boni faribá, dhoóñr dhoóñr officer boni faribá. Arkanor zobinoré añára zoldittú zoldi kobzar mazé loiyum, Mondu Busidongoré. En hoór. Bicí cúndor laiggé íbar boyan yián, íbar hotá yián, bicí kúci hotá yián fúniyóre. Te ehón aiyí añára main topic or mazé, Mondure ítarattú loite cómo laibo né? Laibo. Átiyaror gula laibo né? Laibo. Endilla sóru samana laibo né? Laibo. Kiyólla hoilé ekkán zaga lon, hono asan no. Te iín beggún dola gorí baade plan uggúa banaiyóre, ítara eddin target goríbo de híbar mazé, tarár átor mazé Mondu ai zaibo. Mondu aigiyé hoilé Busidong, Busidongoré loiteyó asan. Mondu Busidong diyan zodi ítarar átor mazé hoilé, añára Ruháingalla duniyar mazé ziín abas tuler, híndine buzí faribó de, ói añára yó uggúa koum. Añáráttu ekkán zaga asé, añárar koume mariyóre loiyé, en hoi faribó. Yárbaade añára zodi Mondu Busidongoré zodi loi faijjé hoilé, Bormar sorkare yó añáráre izzot goríbo, leza goríbo. Bormar sorkare hoibó de, itará de dec magedde no, itará hók magedde, te itaráre hók di, en hoibó. Mog bagiye dec magedde, zobin magedde. Añí Mog bagir hodún foto onoráre entú play gorí diyum, sai faribá. Ere añí sóge dekkí de, hodún Mog bagi doriyar hañsar mazé, tokriban 150 óibo, doriyar hañsar mazé Bormar nebir ikká guli marer. Nebir loi fight goríbolla doriyar hañsar mazé sóror mazé tíyaiyóre, video banaiyóre, tarár channel or mazé tulle. Te iín dekíyóre taajub laiggé, ikká Miyau hoódde ikká, Rambirir ikká area, mui de no sinom zaga iín. Te dure, mani, aikká horódde ókkole. Te hér hodún zagare Mog bagiye mari control ot mari félaiye, Borma sorkare. Te ela nebi hañsa hañsa aile, itará hañsa hañsa zaiyóre rocket ókkol mare. Endilla giya ókkol mare. Rocket launcher asé de mare de, dengre hañdot loi mare de na. Te itará yó de fight gorer dóro, tará yó toiyari gorer, taráttu manúic homi giyói, etolla Monduttún Rohingyar fuaindóre golaibolla kucíc gorer, Rohingyare itarar team or mazé golaiyóre ham goríbolla kucíc gorer. Endilla yó sóke dekkí. Te behétor añárar koumor iín dekíyóre kúci laiggé. Onorá faille añár YouTube channel gán bon gorí diyé, hodún maincé report maranor duara. Faille onorá e noya YouTube channel ibáre share goríba. Beci beci báiyaindór hañsé zaiyóre foóñsaiba. Ibá yó rec homi giyói, ubá yó rec homi giyói. Age uggúa video tulile fúm gorí viral ói zaitó, ehón viral no óibo. Rec homi giyói de tolla.